Pini Vosik tarik 8, 2024 arni pini ladak Kheroni Rong Asar Aterang along ilitum Karbi Rong Asar Kopili Havar Amei pen pherangke abitung aphan ilitum pha nangkok, nangkok alamthe abangke lahelo. Ilitum Karbi akhei along khei amor arbung kachipu Karbi Lo Charli Asong atum kachethak aro non abangke ro pho nangletanglo. Lasi khei amor arbung kachipu abangke latum keklem kedam kechokche ajok non kadokave rat atum sitame ningduk ason nangdokoklo. Alanglitum aphan kapangrumji abangke penang an atum klemlo, GGKSA pen nangchenglok, KCS, Lammet Amei atum anta alanglitum aphan kapangrumji aphan bor-ilo seta alanglitum kopi atong achematha ne arpu kelongledet pu tong achemathalo ne, mate symbol ajoine tong alanglitum kedo thekthedetlo ne. Si non abangke kapangrum kapajutsi asonsi nangmandet tahailo non abangke. Nelitum kedamtang aru chiklo sitame Karbi Rong Asar Amei Central Committee pen sitame KCS lapen Lammet Amei atum pen chingvaisi nong ephong kapangrum pen jongsi alanglitum isi do thekthe pulote, ilitum akhei along abangke KSA atum aphan abangke ning chethe nangnelo pusi nelitum Central Committee pen abang cheparailo. Lason thaksi ahavar tin sitame, alongri tin sitame nelitum press media, electronic media pen sitame nelitum alanglitum aphan kehang chengponlo. Lapen non nelitum la Central Committee atum pen kaparai ateng pulote non kevangji lang labangso Vosik 30, 2024 arni helo alanglitum aphan kepha kapajutsilo. Laso arni jongsi alanglitum chetong pen chingrum thekthe pulote kevangji lang apor alanglitum KSA pu atum rong arlo kelut abang sungkrung tahailo. Athe pini KSA keklem abangphu bangphi atum an sitame rong arlo pensi kebar. Lasi rong asar atum amethang arat aphan jongsi chekhang thiplo pulote alanglitum sitame keklem kedam abang siksak det tahailo. Lasi ithe ako chiningri thu abangke lalo, rat chari asong mate political party atum alanglitum amethang jongjung aving mate jakong kachepharangji aphan ajoine pen la KSA atum aphan aro kethakdun lok abangke chokche. Lapen non la kachingrumji along jongsi komane political party atum jongsi bidi langno kipidun pen kapachingrum longledetji ajakong jongsi langthan pidun pulote labangke kechokchenei a-political party pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei atum pen abangke pupon nangkokpo. Lasi nelitum kijutsilo non alanglitum aphan labangso non tarik 30, Vosik tarik 30, 2024 arni kehang ko-an alangtum achingrumji chingrumre. Jongsi alanglitum laso apor an jongsi chingrum thekthelang pulote, langpen chingrum ingtungte pulote, anpar abangke alanglitum abangke nelitum Rong Asar Amei pen abangke khei amoi arbung puta ir-elo, lapen alanglitum aphan abangke khei hijan angbong kapachelang seletji mate kapacharboji asong pusi nelitum abangke ir nangkokpo. Lasi pini nelitum pherangke abitung aphan kepha pen labangso alamthe abang nelitum la social media pensi nelitum pachetaklo. So pon cholo. KSA pangrum nangji pu labangso alamthe kepangdak a media ahin pen pangdak ke hopta irui rui ni ba dokoklo. Laso angbong pini KSA ahin pen pini comment kevang dolo ma nangtum lo? Non Arnisi nelitum la Nijang Longri Amei labangso press meet kangni pen aphi abangke Mirjeng a-group abangke komantu ma nangtum nangkehangji, nelitum ke kroilo pu abangsi alangtum abangke message nanglelo. Lapen akaprek a-group abang non ma message nanglele lang. Mirjeng group abang thala.